zaboravi me, Fifi, prekrasan je dan. Fifi, koju volimo svi, Fifi, svi njeni prijatelji, Fifi, cijelo društvo sad je tu. Ona sije, ona sadi, to dobro znaju svi. To je Fifi, Fifi svijet. Pipovo igralište. Zdravo! Ja sam Fifi, ne zaboravi me. I upravo idem u šetnju sa svojim prijateljima Bumbom i Ljubicom. Zdravo, Pip! Zdravo, Fifi. Što se dogodilo, Pip? Dosadno mi je, ne znam što bi radio. Možemo se igrati skrivača. Ili nogomet. Dosadno. Želio bi igrati nešto novo. Jadni Pip, što bi mogli napraviti da ga malo razveselimo? Pogledaj me, Fifi. Mogu li i ja probati? Naravno da možeš, Fifi. Primi se čvrsto. Pip je trebao doći s nama. Mogao bi se vrtjeti sa mnom na cvjetnom vrtuljku. Tako milatica. Imam odličnu ideju. Mogli bi napraviti Pipovo vlastito malo... Da? Šašove peteljke. Zaboravila sam. Fifi, ne zaboravi me. Je zaboravila. To je nešto gdje se igraš. Igraonica? Ne, to je vani. Park. O ne, na njemu su tobogani i ljuljačke. Znaš li ti? Igralište! Naravno, hvala. Možemo napraviti Pipovo vlastito igralište. To će sigurno biti veliko iznenađenje. Njemu će se to sigurno jako svidjeti. Ali što ako nas Pip vidi dok gradimo? Kako da ga zaposlimo dok gradimo njegovo igralište? La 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 la. Što je bilo, Bumbo? Ššš, Pip je iza tebe, Fifi. Zdravo, Pip. Jesi li sad malo bolje? Ne, još uvijek mi je dosadno, Fifi. Zašto ne bi... Molim te, odnesi ovo košaru s voćem mojoj sestrični Sunčici na cvjetnu livadu. Ali ja ne želim ići na cvjetnu livadu. Molim te, Pip. Tamo ima puno krasnog cvijeća. I Fifi jako voli cvijeće s te livade. Popi, napravit ću to. I na povratku ću donijeti iznenađenje za Fifi. Bok, Pip! Dobro, trebamo klackalicu, vrtuljak, ljuljačke, penjalicu i piknik dok se Pip ne vrati. Narcisa, ja ćemo napraviti ljuljačku. A Vebi može napraviti penjalicu. Bumbo i ja ćemo napraviti klackalicu. A teta Tuli i ja ćemo napraviti piknik, Fifi. A tko će napraviti vrtuljak? Morat ćemo nagovoriti Bocka i Sporog da nam pomognu. Ja? Napraviti vrtuljak? Teta Tuli će napraviti ukusan piknik za sve koji će pomoći izgraditi Pipovo igralište. Dovoljno si rekla, dogovoreno. Joj, prst. Kako mi ide, šefe? Jako dobro, Spori. Zabi još jedan kad si već tu. Ali ti si rekao da ćeš zabiti sljedeći čavao, šefe. Što? S tako bolesnim prstom kao što je moj? Kad bolje razmislim, mogli bi pogledati možemo li pomoći oko piknika.
To je odlična ideja, šefe. Bocko i Spori su otišli, a nisu čak ni završili vrtuljak. Ja ću ih otići potražiti, Fifi. Ne, Bumbo. Pip bi se mogao vratiti svaki čas i trebam te da pripaziš na njega. Moraš ga zadržati da ne dođe ovamo prije nego ti javim da može. Evo, uzmi Toki-Woki od Sporog. Tako ćemo biti u vezi. Ok, Fifi. Kakva gozba! Možemo li početi jesti, Bocko? Ne, Popi i teta Tuli bi se mogle vratiti, ali bi mogli spriječiti da piknik dođe do Fifi. I poštediti Popi da se ne muči noseći sama sve te stvari, šefe. Bak, Bumbo! Vratio sam se! Pip, to je bilo brzo. Želiš li poći sa mnom i pogledati moj med? Ne, hvala, Bumbo! Želim dati Fifi ovo cvijeće! Bumbo zove Fifi. Pip, uzbuna. Krenuo je prema tebi. O, tako mi latica. On stiže ovamo. Ne brini, Fifi. Ljubica i ja ćemo se pobrinuti za Pipa dok ti ne dovršiš posao. O, hvala vam. Završit ću najbrže što mogu. Ohohoho, još trebamo napraviti frape i piknik je spreman. Slatkih mi krumpira. Piknik je nekud nestao. Moramo ga naći što prije, jer će Pipovo iznenađenje propasti. Javi nam kad Fifi kaže da je sve spremno. Ok, Ljubice. Ti imaš problem, Pip. Škripiti kotač na romobilu. Ali bilo je sve u redu malo prije. Pa, bolje da ga malo nauljimo, Narciso. Dobra ideja, Ljubice. Dobro, gdje mi je kantica s uljem? Fifi zove Bumba. Vrtuljak je gotov. Dovedi Pipa. Ponavljam, dovedi Pipa. Evo izvoli, Pip. O, hvala! Ne mogu dočekati da dam Fifi poklon. Fifi, ova dvojica su ukrali Pipov piknik iznenađenja. Našla sam ih kako jedu pitu od džema iza grmlja. Bocko, Spori, kako ste mogli? Ta košara je jako teška. Htjeli smo poštedjeti Popi da je ne mora tegliti skroz ovamo. To nije važno, nikad niste tražili dozvolu. Nema više hrane za vas i ne možete doći na piknik. Čekaj, ako kažete da vam je zbilja žao i da ćete svima to nadoknaditi, možda bi i mogli doći na piknik. Da? Stvarno? A kako? Otvori oči, Pip. O! Napravili ste mi igralište! Hvala vam svima! I hvala ti na prekrasnom cvijeću, Pip. Više, više! Više! Kad ćemo imati piknik, Fifi? Umoran sam. Sve će biti na vrijeme, Bocko. Samo ti guraj. Šarevih mi prugica. Vidimo se i igramo uskoro. Bok! To play!